السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن جديد بلجيكا بخصوص مجموعة من المعلومات الناتجة عن هذا المرض الذي أصبح يؤرق معظم دول العالم. وفقا لأحدث التقارير الصادرة عن معهد الصحة البلجيكي سيانسانو يوم الجمعة 14 من شهر أغسطس أي غشت، بلغ عدد حالات الإصابة الجديدة بفيروس كوفيد-19 في بلجيكا 605.7 حالة يوميا في المتوسط خلال فترة الأيام السبعة من 4 إلى 10 من شهر أغسطس، وهي زيادة بنسبة 9% مقارنة بالأيام السبعة السابقة. ويبدو أن عدد الحالات الجديدة يستقر لبضعة أيام بل ويتباطأ إلى حد ما، حيث كان 13% يوم الخميس، وأصبح 12% يوم الأربعاء، ثم 11% يوم الثلاثاء، وأكثر من 16% يوم الاثنين. وفي المجموع سجلت بلجيكا منذ بداية هذا المرض لغاية 24 ساعة الماضية 76,191 إصابة بفيروس كورونا الجديد، وهكذا هناك 544 إصابة جديدة خلال 24 ساعة الماضية. ومع ذلك وفي حين أن هناك استقرار وتباطؤ في الزيادة بالإصابة بهذا المرض، إلا أن الوفيات أصبحت ترتفع، حيث بلغ عدد الوفيات الناجمة عن هذا المرض إجماليا منذ ظهوره إلى حد الآن 9,916 حالة وفاة، أي بزيادة قدرها 16 حالة وفاة عن الإجمالي الذي أبلغ عنه سيانسانو يوم الخميس. ووصل المتوسط اليومي للوفيات على مدى 7 أيام الآن إلى 5.3 بزيادة قدرها 95% عن الأسبوع السابق. هذا يعني هناك تسارع في الوفيات في حين هناك تباطؤ في الزيادة في الإصابات ببلجيكا. كل هذا سوف نراه في الندوة الصحفية التي يعملها في بعض الأيام المركز الصحي سيانسانو ليعلن عن الإصابات الجديدة. هذا ما سنراه في هذا الفيديو. Prise alors que la hausse du nombre de contaminations se stabilise dans notre pays. Par contre, d'autres facteurs sont surveillés par les autorités. Hier, par exemple, 15 personnes sont mortes. En 7 jours, la moyenne quotidienne des décès a d'ailleurs quasiment doublé. Mais la chaleur a peut-être joué. Le point sur la pandémie en Belgique avec Martin Bulter-Hayes. Bonjour à tous, goedemorgen allemaal. Si les chiffres de contamination se stabilisent, le centre de crise arrive aujourd'hui avec cette information. Le nombre de décès, lui, augmente. Nous avons constaté une forte augmentation du nombre de décès depuis le début de la semaine, avec 11, 13 et 9 décès observés respectivement les 3 premiers jours de la semaine. Précision, 3/4 de ces personnes résidaient dans des maisons de repos et de soins. Des personnes âgées, donc décédées dans leurs établissements ou à l'hôpital. Mais voilà, ce pic coïncide aussi avec la canicule de ces derniers jours, ainsi qu'une forte concentration d'ozone. وقد أعزى مركز سيانسانو ارتفاع الوفيات مؤخرا، كذلك بارتفاع الحرارة هنا ببلجيكا، خصوصا الأشخاص المسنين الذين لا يتحملوا هذه الحرارة. قد يكون هذا أيضا من العوامل التي سارعت في ارتفاع الوفيات بين هؤلاء الأشخاص الذين أصيبوا بهذا المرض مؤخرا، خصوصا المسنين التي تكون مناعتهم ضعيفة. Nous savons que chaleur et ozone peuvent affecter les personnes âgées et les populations les plus faibles. Il n'est donc pas impossible que ces deux facteurs aient joué conjointement pour expliquer ce pic de mortalité. Nous ne savons pas exactement lequel de ces facteurs a contribué au décès. Voilà qui a de quoi semer le doute. Ces personnes sont-elles donc décédées du coronavirus, oui ou non? Si ce doute persiste, pourquoi sont-elles alors comptabilisées dans les décès liés au Covid-19? Certains pointent une surévaluation qui entraîne un sentiment de peur.
Les décès, à la fois chez les jeunes et surtout les personnes âgées, c'est lié toujours à d'autres facteurs de risque. Et donc, il faut plutôt mettre en avant comme diagnostic principal les autres facteurs de risque. Je sais pas, une déshydratation, une décompensation cardiaque, respiratoire ou une décompensation rénale, par exemple, qui fera en sorte que c'est la cause principale du décès. Donc, tout attribuer à ce stade-ci toujours au Covid-19 est une erreur. Je pense que la Belgique doit trouver un système de comptage beaucoup plus sensible, beaucoup plus spécifique au Covid-19 pour avoir une vraie réalité, je dirais, de l'effet de l'épidémie, de l'impact de l'épidémie. Pour rappel, la Belgique est toujours numéro 1 mondial du nombre de décès par rapport à sa population et c'est clairement lié à une méthode de calcul. وقد أكدت الناطقة باسم فريق محاربة هذا المرض ببلجيكا أنه يجب الحذر من السفر إلى بعض البلدان التي أصبحت مؤخرا تعرف ازدياد العدوى بشكل كبير مثل إسبانيا وكذلك رومانيا وكذلك حتى مالطا. فمثلا في العديد من دولة إسبانيا هناك مناطق قد وضعتها وزارة الخارجية البلجيكية في المنطقة الحمراء، وهذا يعني كل من عاد من هذه المناطق سوف يضطر إلى عمل PCR يعني تحليل ضد فيروس الذي تبين بأن ليس بها العدوى، وكذلك يجب أن يعمل حجر مدته 14 يوما، وكذلك رومانيا التي تصنف في المنطقة الحمراء، وكذلك مؤخرا مالطا. وقد نصحت الناطقة باسم هذا المركز سيانسانو للأشخاص المقيمين ببلجيكا أن يقتصروا بعطلهم هنا ببلجيكا ولا يسافرون خارج بلجيكا، لأن أكثرية المناطق الآن أصبحت تعرف ارتفاع العدوى، كما أنها أكدت بأن الذين يرغبون إلى الذهاب إلى الشواطئ هنا ببلجيكا فقد قررت شركة السكك الحديدية البلجيكية تخفيض عدد القطارات التي تذهب إلى الشواطئ خلال نهاية الأسبوع تفاديا لكثرة المصطافين في هذه الفترة، يعني في نهاية الأسبوع، تفاديا لانتشار العدوى بين المسافرين إلى هذه الشواطئ التي تعرف إقبالا خصوصا مع ارتفاع الحرارة في هذه الأيام الأخيرة. وبالنسبة للدخول المدرسي هنا ببلجيكا الذي قرر في فاتح شهر سبتمبر يعني شتنبر، فقد اجتمع اليوم يعني وزراء التعليم لجميع الجهات هنا ببلجيكا لتدارس الطريقة التي سوف يعود بها التلاميذ إلى المدرسة، وتكون لهم خطة موحدة سواء بالنسبة للمنطقة الفلامانية أو المنطقة الوالونية أو منطقة بروكسل، لتكون عندهم خطة موحدة. وهم يقولون إذا بقيت الوضع كما هو عليه الآن أي كما صنف سابقا في اللون الأصفر، فسوف يكون الدخول لتلاميد يعني الحضانة وكذلك الابتدائي سوف يدخلون جميعهم إلى المدرسة كالطريقة القديمة و5 أيام في الأسبوع. أما بالنسبة لتلاميذ الثانوية فسوف يدرسون فقط 4 أيام في الأسبوع، واليوم الخامس سوف يدرسونه عن بعد، يعني هذا حسب الألوان. أما إذا تطور إلى اللون البرتقالي وغيره فسوف تقلص عدد الأيام، ولكن لحد الآن لم يستقروا على طريقة، وهم اليوم عملوا اجتماع لنرى ما سوف يجتمعون عليه وما سوف يقررونه، وهذا التقارير سوف يعطونها إلى مجلس الأمن القومي البلجيكي الذي سوف يعقد اجتماع الأسبوع القادم لتدارس الوضعية هنا ببلجيكا. هذا ما سنراه بالتفصيل في هذا الفيديو. Un contexte global qui montre que la prudence est toujours de mise, mais dans moins de 3 semaines, eh bien, les vacances se terminent dans notre pays. La rentrée des classes pourra-t-elle avoir lieu normalement? Alors, ce n'est pas encore décidé, Tidy Mkwash, mais une réunion est en cours. Elle rassemble différents acteurs du monde de l'enseignement au niveau francophone. Alors, de quoi vont-ils discuter? Eh bien Véronique, l'objectif c'est vraiment d'essayer d'avoir la rentrée scolaire la plus normale possible avec un maximum d'enfants présents dans les écoles, tout en appliquant des protocoles sanitaires clairs et adaptés à l'évolution de l'épidémie du coronavirus. Avant les vacances d'été, 4 codes couleurs avaient été fixés, 4 scénarios allant du vert au rouge, de pas de risque à risque élevé. Aujourd'hui, le code est jaune, c'est-à-dire un risque faible. Et si ce code reste en vigueur au 1er septembre, ça signifie
signifie que tous les élèves du maternel et du primaire rentrent à l'école 5 jours par semaine. Quant au secondaire, il s'agira d'une rentrée à 100% aussi, mais 4 jours par semaine. Les mercredis matins seront consacrés aux cours à distance ainsi qu'à la remédiation. Beaucoup plaident pour le maintien de ce code jaune. Les 3 ministres de l'éducation en Belgique remettront ensemble un avis, une note au prochain Conseil national de sécurité pour une rentrée coordonnée sur l'ensemble du pays. Oui, un CNS qui pourrait avoir lieu la semaine prochaine. Et puis, il y a d'autres choses, TDM, qui vont devoir être prises en compte. Oui, il faudra vraiment être attentif à l'évolution de l'épidémie, adapter le code couleur au plus proche de la réalité sanitaire, car si on devait basculer du code jaune au code orange, si rien ne change pour les maternelles et les primaires, pour les secondaires, il faudra scinder les classes en 2 et il s'agira de 2 jours de présence par semaine pour les élèves. Ça nécessitera aussi un temps d'adaptation pour les écoles. Et puis, il y aura la question du port du masque, notamment dans les secondaires où on parle de le porter quasiment tout le temps. Il faudra aménager des moments pour quelque peu respirer, mais tout cela doit encore être discuté pour une rentrée scolaire des plus sereines. À suivre. Donc, merci TDM pour ces précisions en direct. Une rentrée qui sera en tout cas solidaire à Anderlecht. Les jeunes de la commune se mobilisent pour rassembler du matériel scolaire. Ils vont remplir 500 cartables destinés à des enfants touchés par la crise du coronavirus. Ce n'est pas leur première action tournée vers les autres, puisque pendant le confinement, ils avaient fourni 4500 colis alimentaires à des familles en difficulté. Dans ce cartable, tu mets une trousse, 2 gros tubes de colprite, là, ouais, ceux-là, une paire de ciseaux. Cela fait déjà plusieurs jours qu'ils sont des dizaines de jeunes d'Anderlecht à se relayer ici pour composer ces cartables solidaires. Grâce à de généreux dons, il y en a pour les filles et les garçons de la première primaire à la 2e secondaire. On sait exactement ce qu'il faut dans un cartable et on sait exactement que quand ils ne l'ont pas, c'est très difficile de pouvoir suivre en classe et donc il ne faut pas qu'ils soient les premières victimes, ils y sont pour rien et donc je pense que la première des choses c'est de pouvoir les contenter, qu'ils rentrent sereinement en classe et que quand on voit que certains parents ont perdu leur boulot et que 50 €, quand on a 5 enfants, c'est quand même 250 €. À 22 ans, Jawad s'investit dans son centre de jeunes. Pendant le confinement, il a composé des centaines de colis alimentaires pour les familles en difficulté. Cet été encore, il consacre une partie de son temps à aider les autres, une expérience qui le fait grandir de jour en jour. On va dire que ça ne se voit pas mais, par mon visage, mais au fond de moi, je sais que ça m'a vraiment beaucoup servi. J'ai évolué par la pensée, je me suis développé comment on voit le monde différemment aussi. Quand on voit que les gens ont une réalité assez difficile, une vie assez difficile à poursuivre. Et voilà, quoi, c'est vraiment un plaisir d'aider les gens. Chaque cartable contient le kit de base d'une année scolaire entière. Pour les familles dans le besoin, il s'agit d'un sacré coup de pouce, comme pour Seyhan qui reçoit son sac à dos pour son entrée en première secondaire. Son sac à dos avec tout ce qu'il faut dedans, les compas, les fluos, les chemises en plastique. Je crois que j'aurai une bonne année, comme tous mes amis de mon école maintenant, on sera presque tous dans la même classe et je serai très heureux de commencer cette nouvelle année en première secondaire. Qu'as-tu envie de dire à cette association ou à ces jeunes qui t'offrent ce cartable aujourd'hui ? Ils font un très bon travail pour les jeunes et que je les remercie du fond du cœur. Des merci et des sourires qui réjouissent ces jeunes Anderlechtois pendant cet été placé sous le signe de la solidarité. ونظرا لارتفاع العدوى بمدينة بروكسل فقد ظهرت مدينة بروكسل منذ يوم الجمعة باللون البرتقالي الداكن على الخريطة الوبائية للمركز الأوروبي لمكافحة الأوبئة والأمراض. تجاوزت منطقة بروكسل بالفعل عتبة 60 حالة إصابة جديدة بفيروس كورونا لكل 100,000 نسمة في غضون أسبوعين في الفترة من الممتدة ما بين 27 من شهر يوليو إلى غاية 9 من شهر أغسطس أي أغوشت. وتنضم العاصمة بروكسل إلى إقليم فلاندرز والمصنف برتقاليا داكنا منذ 6 من شهر أغسطس. ففي شمال البلاد لا يزال عدد حالات الإصابة الجديدة بكوفيد 19 لكل 100,000 نسمة في 14 يوما أعلى من 60 وأقل من 120. أما عن إقليم والونيا فلا يزال باللون البرتقالي الفاتح مع ما بين
20 إلى 60 إصابة لكل 100,000 نسمة خلال نفس الفترة. بهذا يعني نجد أن بروكسل أصبحت أيضا في اللون البرتقالي كما منطقة أنتورب